Honorable Chief Minister, Government of Meghalaya, Sir Conrad K. Sangma, as a chief guest of this wonderful and a glorious function this afternoon. And with us, Sri Sir Lahkmen Rymbui, the former Minister of Education and the Home. And with us, Sri Kathosar Marak, Honorable MLA from Baghmara, and Sri Sengcham N. Sangma, Honorable MLA from Chokpot. And with us, Chief Secretary, Sri D.P. Wahlang, Government of Meghalaya, who is also the, when he was Additional Chief Secretary in charge Education. And today with us, Sri Natoewal S. Marak, the Honorable Local MDC and a Executive Member, Garo Hills Autonomous District Council, and with us, the Commissioner Secretary, Mr. Razi, Director, Sri Ambrose Ch. Marak, SP, Baghmara, South Garo Hills, Dr. Donbert Sangma, the principal of this college, and Dr. Meena, Dr. Dharmi, the former principal of this beautiful college, all the ADCs, the MCS officer of district administration, all the faculty members of this college, and all the officers from different line department, and all my dear students, friends, and local leaders, and all the distinguished, my dear everyone of you. This is very historic for each one of us. And on behalf of the Education Department, on my behalf, I would like to thank our Honorable Chief Minister from the bottom of my heart, not because I am Education Minister today, but because of the son of this soil. And also would like to thank especially our former Education Minister, Sir Lahkmen Rymbui, and Chief Secretary, and all the officials of the state government and district, and entire Education Department, headed by our Chief Secretary, D.P. Wahlang, and all the hands that has contributed for this college. Friends, this is a very, very historic, and I believe, as has been stated by Honorable MLA from Baghmara, it's a really red letter day for each one of you. I would like to congratulate the college and all my dear students and faculty members. And I would like to thank Almighty for blessing us this wonderful opportunity, and especially in the form of our Honorable Chief Minister this afternoon. Ripengrang, anga kan·dike agane da·alo matchotatna gita sikenga. Ia sal Baghmarani manderangna, ia sal Meghalaya a·dokni manderangna, an·ching sakantina da·alo gisik ra·begipa sal ong·chongmotgen ine anga da·alo gisik ra·atna gita sikenga. Chatro chatrirang, na·simang sakantina da·alo ia sal ra·beani aro gisik ra·atani ong·china anga da·alo gisik ra·atna gita sikenga. Ia salgittam salko anga da·alo gisik ra·atna gita sikenga. Three important day. 4, 25 and 4. 4th May, 4 tarik May, 1944 bilsio ia college-ko a·bachengani somoio, A·chik a·songni dilgipa, an·chingni jatni depante, jekon Meghalaya a·dokko ra·badilgipa Captain Williamson W. A. Sangma, jeni gandilko, jekon Baghmarani an·chioniko, birichioniko Nokgipa Isol an·chingna patiaha. Ia mandeko gisik ra·e, mande ra·bee ia college-ko a·bachengani somoio, an·chingni Lok Sabhani gitcham Speaker, Pa P A Sangma 4 tariko ia building-ko rikna, gitcham building-ko rikna, foundation stone-ko songe ia building-rangko uni MP scheme-oni ka·batchengate rikataha. 4 tariko. 25, 2020 bilsio uni depante, jeon Captain Wirathu Sangmani siani salo ia dal·begipa gitalgipa building-ko rikna pangchakani ro·ongko songe on·aha. Pagipa, an·chingni Chief Minister-ni pagipa, Pa P A Sangmani siani somoio, siani, I mean, uni songanggimin building-ko gital daktaina pangchakani ro·ongko songaha. Tangka paisarangko chamaha, ga·sube rikjok, dal·beaha. Ripengrang, da·alo gisik ra·na krabegipa. 4 tarik, March-ni 4 tariko da·alo an·chingni pagipa P A Sangmani siani salo ia building-ko matchote da·alo oprake do·gako oenga an·chingni Chief Minister da·alo. Ian gisik ra·na krabegipa sal ong·gen ine anga da·alo gisik ra·ata. Ripeng, ian A·chik jatrangni Meghalaya a·dokni niksenggipa dilgiparang ong·a. Niksa mesokna gnang ia college-ko kuliaha. An·chingni salgipeng jolo donggipa dedrangna. An·chingni mamingba dongjachim, ka·dongani dongjachim. An·chingni Chief Minister nangnikaniko nike an·chingna da·alo patiaha. Ripengrang, cricket gita aganode opening batsman an·chingni Captain Sangma da·alo iako Meghalaya a·dokko South Garo Hills-ko a·bachengaha. Pa P A Sangma middle order batsman gita da·alo an·chingna aditan contribute-ko dakangaha ine da·alo gisik ra·na kragen. Uni jatchio basakoba batsman-rang kombia gita dake nikangjok. Bilsi 45-na an·ching chipako galchipa gita daka. Iba bon·kamao over 50 ong·na gitik dako amatna ine chanchie, an·chingni Chief Minister bon·kamgipa over 5 dokpetpete run man·gipa gita an·chingna South Garo Hills-na dokpetpete ia dopenggiparangko ra·bajok. Namen gisik ra·beani aro MDA sorkari nambegipa run-rangko man·e cricket gita agano dokpetpetenba four ong·enba out ong·gija government-koba riktaina gita man·aha. Namgipa kamna Nokgipa Isolni manderangni on·pilskani dongchongmotenga ine anga da·alo gisik ra·atna gita sikenga. Mondoli dilgipa na·simang sakantikon mitela gita sika. Na·simang ia sorkarina, an·chingni Chief Minister-na Isolo bi·aha, mikkangchiba bi·ang ku·china anga da·alo mol·moljolna gita sikenga. Ripeng, an·chingni Chief Minister, India a·songgimikko nambatsranggipa, ga·subatsranggipa, bide all round ga·suanon bon·ekon man·a, robol kal·naba man·a, cricket kal·naba man·a, git ring·naba man·a, gimiknan man·a. Uasan ong·aigija da·alo kangal cholgrirangna, noksik nokbakona rama ong·jamaina. Ua, angade changjajok, basakobade miksulangpila, mai dakaba idea-ko ra·bae, Meghalaya a·dokko ra·dona kam ka·enga, miksulpile basakobade uirikpilja indakgipa idea-rangko ra·bae, Meghalaya a·dokko India a·songgimikni ge·sa nambatsranggipa state dakna raken kamko ka·enga. Aro ka·dongenga. Uni ripengrang, hai Nokgipa Isolo bi·na, an·chingni a·dokni Chief Minister, mikkangchi Nokgipa Isol dilangenba an·chingna Meghalaya a·dokko, an·chingni jatrangko, an·chingni chijolko ra·dona, uni jakpongko bilakatna Nokgipa Isolo pangnan gisik ra·na ine anga da·alo bakrimjolna gita sikenga. Bon·kamao, anga da·alo iako mol·molna gita sikenchim, anga uia bang·a dingtang dingtang skulni skigiparang, primary teacher ong·jamaina, secondary teacher ong·jamaina, UP ong·jamaina, dingtang dingtang skigiparang iano donga ine anga bebe ra·a. Ripengrang, na·a jatna, a·songna, na·a chigok dingtangna sikenga ong·ode, tangka paisako ong·ja, gamjinko ong·ja, dedrangna ui ma·sianiko, dedrangna education-ko da·alo donangna gita nangenga. Uni ripengrang, hai, jerangan skigipa ong·achim, Nokgipa Isolni angna on·gimin kam, Nokgipa Isolni angna on·gimin daito ine gisik ra·e, gisik ka·tong gimikchi, angni depante, angni demechik ine gisiko done, na·simang skulrangko dedrangna nama skianiko on·china anga da·alo didijolna gita sika. Chatro chatrirang, chingni skango saksa ripeng donga. Guitar de·simaia, olbitsmaia. Indiba git riknade mingsaba man·ja, guitar doknaba, key ge·sakoba man·paja, ga·sue nikjajok. Uni ripengrang ia college ga·sugipa building-o poraiming top 10 man·jaode, first division pass ka·jaode, graduate ong·jaode, dal·dalgipa officer ong·jaode, ga·sue nikjajoka. Uni gimin chatro chatrirang, jerangan ia college-o da·alo poraenga, anga na·simangna da·alo iako mol·molna gita sikenga. Na·simang ia building-na krae, na·simangni gadangko ra·dobo. Anga Sir Chief Minister permission on·aigen anga iako aganna, maina agan man·aha. Shillongo, Turao, Baghmarani manderang science poraina, doctor ong·na sikpae iangengachim. Indiba seat-rang chu·ongja, biaprang man·ja, korosrang man·ja. Ripengrang an·chingni ia Atong jolde, South Garo-de, maths-ba man·giparara, arithmetic-ba man·giparara. Bimungrangba an·ching South Garo-de arithmetic-chi minggiparang bang·pret, maths-ba man·a. Uni gimin dakgipa songadam nokdamrangona anga iako announce ka·atna gita kusi ong·a. An·chingni Chief Minister iako announce ka·man·aha. Aro anga ka·dongenga, re·baenggipa 2025 academic session dipat ia Captain Williamson Memorial College-oba degree science stream-ko a·bachenggnok ine an·chingni Chief Minister an·chingna ku·chakman·aha. Dedrang, ia science, an·chingni Chief Minister on·atgipa science stream. Ia chonchongipa bi·sarang na·simang gisik nange poraijaode, science admission-ani qualify-koba dongjaode, tala tekangpil·aigene. Uni biako gisik ra·bo. Uni gimin ia science stream kulignigipa building. Ia course na·simang sokdojaode, tala tekangpil·aona sokgnok. Uni gimin iana krae, na·simang an·tangtangko tarichina anga da·alo mol·molna gita sika. Na·simang sakantian mitelbejok, college principal-ko anga congratulate ka·a. Chini gitcham principal-rang, iano kan·jumangipa sakantiko anga gisik ka·tongoni mitela gita sika. Na·simang sakantina, Nokgipa Isol patichina, A·chik a·songna, Meghalaya a·dok tangbangchina sakantikon mitela. Thank you, sir, for your enlightening speech.